Es kuv xav kom koj nco qab ntsoov hais tias tsis yog koj ib leeg xwb thiaj li muaj tej lub neej nyuaj siab lwj ntsws npaum li no. Kuv xav qhia rau koj hais tias hauv lub ntiaj teb ntawm no tseem tshuav coob leej ntau tus uas lawv tseem muaj tej lub neej nyuaj tshaj koj lub, los lawv twb tseem tswj zias lawv txoj sia ua neej nyob. Es txawm yog hais tias lub neej twb tawg tag lawm los thov kom koj lub siab lub ntsws tsis txhob tawg. Txawm yog hais tias tam sim no koj yuav nyob rau lub neej zoo li cas los xij, kuv ntseeg hais tias koj yuav tig sij hawm los mus nrog kuv nyob ib nyuag pliag, es saib puas yuav tshem tau koj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv kom ploj mus ib chim ib tsam. Tej zaum ntshe lub sij hawm no koj yuav pw tsis tsaug zog, ntshe koj twb yuav laj laj ntxeem pw mus kom txog rau thaum yav kaj ntug, lossis tej zaum koj twb yuav nyob ib leeg nro ntshis nrog rau txoj kev nyuaj siab uas yeej tsis tau muaj leej twg paub txog li. Tiam sis kuv xav thov kom koj tsis txhob cia koj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv li no los mus tswj koj thiab los quab yuam koj tus kheej. Lossis muaj ntau zaus ntshe koj twb yuav tsis nco qab tsis paub txog hais tias xyov koj tus kheej yog leej twg li lawm. Es tsis txhob cia tej kev nyuaj siab li no pheej yuav cia li yuam kom koj rov qab muab koj tus kheej txoj sia txov, nkim koj lub neej pov tseg. Thov koj tsis txhob yuam kom koj tus kheej cia li yuav tag kev cia siab, tsis muaj ib lub hom phiaj, es cia li ua ib tug neeg tsis paub nruab hnub hmo ntuj. Tej zaum ntshe koj twb muaj koj ib lub neej lwj siab lwj ntsws, ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv los ntawm ib lub neej txij nkawm uas yeej tsis tau muaj leej twg paub. Lossis tej zaum ntshe lub sij hawm tam sim no twb yog koj txoj kev hlub mus tsis tau, es neb yuav tau sib tso nyias yuav mus nyias, ib leeg yuav rov qab mus pib dua ib lub neej tshiab.